Siadán agus filiochtan is ní tas an gwyl oran sgriftad ach na le lawrinsta ser filiochta seo níl siad wedym oran na raimal mar diara. Níl ta siad sgriffa dírach. Se. Rud éasca sin le heise bheith a ghail chuir foclan seo agus foclasan dar a bhéirsa bheits a tíoch le chéile. O stohi gúte seo wadní séasca nar dat nána scriúach dírach mar táise ná sa bheith gacha le chéile. Tá ceir dáir a baint leisteir ní bheith gacha le chéile ar meallchaile. Agus stohi nach le chéirte nám. An méid filiocht atá díntead tá siad díntead mar scéal a bheith cinál. An ús scéal atá sa filiocht. Se tá scéalacha le gáin tá fácín le dána gcónaí an agus siútar dána agus tá scéalan sin. Nar a hains tú filiocht gatha scéal má bheith éadra bhile a chumafaí nó bhfuil tú ná an cuimrú ar físa machas de chligan beidir písa chumanis chuide go téige sin. Wel, má hen rud a cinnta gionsach mórart ag an nám is féidir dána scríbfaí. Tá sam go dálann sé go bhaine go minic nach mína scríb chorba agus éon rud a cinnta gionarbach. Tá daon ána scríbhas dámfaí nó scríbhas rud a cinn faoi an rutsin nar a seach an cín. Agus go minic mar an intóir buinte déta tre bhemí mar be nach sé réis rís go bracha go. Ach go tú na smaointe dána sé bheith mar deara go mór má tá tú gaile scríb rud a cinn bránach. Caha siad a bheith dána agus catú machnamh fadaíonna ar a leheide gus lá scríb tú taide. Bhfuil rudaí persanta scríbte bhfuil rudaí bhainins gar go do chrí héin nó go do bhaintir ná rudaí an chéinál sin? Well tá rudaí bhí curasta munis sa ríist rudaí ghaile ar an beidir. Tá chuideachar sin scríb am cínsa. Agus bhfuil sé níos éasca bheith scríb nar a tú iste i do chrí héin? Tá mé cheap a gúil bhfuil sé tá sé níos éasca ar meallach sin deir sin. Cén tachar siar tá tú ná ghail nar a hosa tún chéad láiríomh nó ce dúrlet go cheartta tú gaile filiocht? Well, bhí me héin bhí rint rodí me teán beidir harta 19 is sin mar hosa me bhíoch rodí harta mo chlegan a rivisin ach níor has me go scríb go dtí sin. Agus bhí roiint scríomham agus tá sam gohaach Micheál Ó Conaille ó chláir chonachtaí agus bué is spreag me an tús chuneall ar a scríb. Dúte gur a haine sé leis agus bhil segam chuneall arm. Gus caiith mar aga bé spreag me a dús. Cén chéad cheanna chum tú? Ní cuinnm cén chéad dána a chumme. Ní cuinn? Ní cuinn. Bhfuil cúra idir an méide tá chum tú go dtí seoid? Hart 3 scóir, beidir. Well, bei ceúrad nar a gohas tú har a géad le cúnta agus ní thuca sé sin bhád. Tá leabhar in sin bhfuil do chuid filiochta iontu agus tú císteachna bhain nach níar tú písa bheith go filiochta gine sin níar go bhí an pobl éisteachta bláise gon stofa bhín stúchar ar fápéir. Cear go leabhar bhairt. Agus tá sé go mágad míú thuirte rinn freisin ní léon rud níos fearna an scéal a bhíú dosach. Ce faoi bhfuil an písa se tú gaile léomhain? Well, marc an aine an tidiltáir agus sé é marc an aine an marca chuir tíar mó ag an aonach le spáint gur sí díalta. Ó, sé. Go minic biontí le bóltrach bó a thomacht in a bhaide an beidir agus chuir sé marca de mó agus bheachas ag choúna gur an bhór sin díalta nar an bhá tíochta ina dí ríist. Thugtaí raidil le náiteach éileir? Nar a chuiríonn raidil deara go ar bheití stíalta. Bhí nach bragáirí begil chéaran ara cíimne an bahaidir? Well tá, bhí chuoine chaine an chéad lún go chuile bhí. Agus mar a hálinn sé sa dáinse bhíoh canál treidfeg gil chéaran an chéad lún go chuile bhí freisin. Híl me nach míochan treideán nach láil chéaran? Bham se go míoch le hintaíon freisin na reachtaína bocaí go míidir sé Bhíoch? I treid le scálaí. Sé. Aber leit mar sin? Marc an aine an tidil. Hes sé gceart lár an aine lárfaointe an áine a bhí na hímpel. Fachach mór lúfar láidir. Léanaan nuas a bísa stríalta ba himleán, crepaí ag róla ar fud a bhóthir, baralacha i bhróg scuilte. Gégo mar chrointe ag luascas a gcuafach, a gáil deisial is tuathal agus thar timppel a chu réirhfuile gan am cheann,
agus dír semachchiad go lehéan go héan ó húl go súl, dír semachchiad an nunne is an nunne idir bhrá is fórstí. Thom seanear bar bhaide I leabathe na bóltraí agus dag an branda muintin. Dom chorchan súin an éisiinte díris ríis do mháthir cén túdar nach cheangailte barilcha a bhróg, nach fánach mar bhain faoi leganas. Gilad, dír semachchiad, bine Rhaníar amach. Géad daoine gáil treidle. Mach ar fair play. So cahaike. Mes tú cefágarach ag ballarach I... Bhil sin fáiscí me dá. Cúnig go mai breanhuiir is me gasúr anóg, agus sin ar a déanaí chum san láisin, céim fáin ar ún sin na barilcha. Is chunig tú sin? Chunig mé sin. Is mó bhí áirteam. Tá sáin. Nus, déich mu ag áhharile go a híal gearscéalta. Tá ní an deabhar gearscéalta réití fósa dúileach tá gearscéalta glóleat. Well, tá rins gearscéalta a glólam agus tá me chu cnosach gearscéalta le chéile faoi láthir agus cúpla scéal eile agus bei móthnám déirní. O gahanan is dune bheith go má cumó, Jackie, le hí gearscéalainn, mar díreach daoine nach chuil fíd na bhínta, bach bím sinna sem mo chríiste cepa mar dear a gur scéal seo tá fiar a lugach bhfuil creicean eile builtéir. Well, ina bhealach chéin sto go míon chuil le gearscéal fiar. Cé go méid nach nainthar cé faoi anó cé faoi go minic. Ach gohanna cínt is sto go tre fiar. Agus ní tréas go gearscéal a scríomh anú catú dán wachnú dhéanair agus go minic catú iarachtaí nach listeach an 19 denna cín teile, má tá tú scríomh faoi chunne, faoi hána nó faoi den ó catú trélar steach an 19 sin agus fannachtán. An chfad is étasú le hen scéal a scríomh. Má tá tú scríomh faoi enví mar hampla. Catú bheith enví ar fe tamil. Nach ché díal a deúla ó haine anpúistecha de elephant ar fel lábháin nach an úd caiise an tarló. Or scríomh tú faoi enví, nó faoi riine scríomh tú lug? Well, scríomh me faoi enví, a bháin faoin sionnach. Agus bhí sé cinná léis go mar bhealach mar bhí einham ar a dúldra mar hampla agus ar a sionnach hain, agus chunig mé sionna go minic, agus níar sé decuir, bhí arm chu síos ar an tal agus rudí mar agus an rud a bhí fás. Tá sé glíc? Agus chaú began nach choisteach na aontaí más féidir agus catú bheith a cheannach ar fe tamil. Nus leabhar tún sin ar tús na naochadaí, agus is fearú bhí sa máile mór an forbhór de híl ó na naochadaí mar bhí de bhean tín, agus go níl an deagrást ar a bhása sin céir na cúig bhríontachan le eilte. Ach bhí tú tartéiríe, agus rá an bhaint ige sin go thu bheith díomhain, níl mar á go díomhain a bhí tú, na bhí tú tartéiríte ach san nám chéanna níon tíim a bhí tú. Rá an bhaint ige sin gon scríomh se lug. Tá mé ceapa go binethe go machar deire, mar bhí me sáinní sa teach, agus bhí sé choréistum tá sam nar cheartta me mar bhí sé tín, agus ní ramise, ach bhí me sáinní sa teach, agus bhí níor teidir le díana mór an bhí cleacht an bheith tímó agus marinte, ach tá mé ceapa go méidir go binna chéad mar has me scríomh cinn tar fápa. Má rubh sin ar fáidir, Jackie, na bhíthe maithir bortach a téin agus gobars na garantí agus rudaí, or chuimre tú I riamh léhéidir go rud agus gearscéal na filíochtach a síos. Níor chuimre, níor chuin méíomh ar scríomh síos. Sa muir bhíon chuimúireach. Nar I decinn dánt agus scéalta bhí scríomh ag daoine eile a cheap me nach me chanhám a tríal leite nach me ná dó. Nus bhfuil táda gon méid a tá scríomhta inis. Cuireann muid na písaí filíochta tá sa leabhráid nó na gearscéalta. Bhfuil an bhaint ige ar bhealach a beag go pásanta ó téin agus gon tachar sin a bhí tú tartéide go Francis de bhean. Well, sohi gúil tá mé cheapa gúil bhaigna sa baint le chuide. Sohi go baint ige sin lei sin. Agus a bheith a tain, a bheith sa tain. Agus an bíon bhaigna sa baint le scríomh níocht ar éon bhealach. Minic bíon scríomh le sé se scríomh. Agus minic clúistí am ó scríomh réalan ó céanna go mín siad bhagnach. Rá tú, well, tá sam go bhfuil tuaigna sa gúnaíán, ach is scríomh, tá me caintear agus ú scríomh. Cechir an tuaignas ó híomhann scríomh níocht na a bhí de bhean cáilte? Níor scríomh me sé an dán ó caiiliúm a bhean. Ná scríomh? Scríomh me gearscéalta cearca leor, tar agus rud a dhéile anú scríomh am.
ach ní cí men dáanta ó caiúí. Muise. Bhfuil an áile sin bhfuil? Ní ar an gúil, seachneach mé bailach chaile. Ó se. Ús has me scríb rud éile agus scríb me órán agus scarscéilt agus mar sa tagla berse. Ach go leordaí ús tríal banim tríal go leordaí. Agus na hóráin tá dín tead bhí sé sin ar chomórtas réalt agus ceanna gon chineáil sin. Ó bhailet na a bhéis go leor gon na gearscéalta scríbte in leor samó tá go leor go nílíocht dín tead ó bhailet tá sí ar óráin. Well, ní me cinnte. Nach áit mór óráníocht a tháinig de hínse siar as ile aníse. Se cinnte, déanú go leor cumadachta go cholichinál déan bhínis fáda. Agus bhí sé rúlet nar an nílíocht agus a chumadarach seo. Bhí ancoiled cólín beidir go agus tiilech, cólín macdonach a bhínis nach chumaior an chumse. Chumse réinthá. Cumú go leor bhínis déan, bhí séna cum mar chaheimsir déan go minic sa tróna. Dar mar cholame. Agus samú chumsead go leor nar cholainn na réomhar nó achiad hain. Nus tá scéal tal go leor le nínsechad ó híomh rudaíile agus balaíart de híhir bra grada agus mar sin fátead ar rudaí. Agus lára mu dearab sin san darna le Jackie agus ínseo túgan agus feicemuid chuide go na pectúí bhfuil baintead ó agus mar sin ach sin ar fad na agus mu ar éiseachláin fanna gélín go gluise sib tiile bhaid Jackie McDonacha a scil chiaráin na a bheits na fuagraí se háart. At AIB, we have a current account that makes your money go much further. It's called our high-interest current account. Just sign up between the 3rd of March and the 2nd of May, lodge €1,500 every month, and you'll earn an amazing credit interest rate of 12% until the 2nd of June 2008. Whatever success means to you, be with AIB. Come into Boots to find out which vitamins are right for you. And with hundreds in our mix and match 3 for 2, you're sure to get a great deal. I love to change my style. To get there, I use a lot of heat. My stylist Leo told me about new Tresemme Thermal Creations in Recovery. He said it's a complete line of hair care products specially designed to work with heat. Leo says Tresemme is salon quality that's affordable. With new Tresemme Thermal Creations in Recovery, you can create the hottest look no matter what your style. What's not to love? Only from Tresemme. Professional. Affordable. Get free calls and free texts all day, every day when you top up by €20 a month with Vodafone. To sign up, just text FREE to 50222. Vodafone. Make the most of now. Fall asleep and you'll find all your dreams come true. What color will tomorrow be? Wait and see. Cid fáilte beis ag an glár córa agus Jackie McDonacha as Kilchiaráin córalum ar a glár seo nocht. Tá stampa mór builteart bailach go bhar an cúlín dúalach. Gearscéal dasach agus an sin tá sé mar sconán agus gradam buachta ginis. Bhhailin in scélín ómhainin leis áilhaid ar báil ach beidir le hí bláisibeg go hórst gon drámatá brethú agus brethú mai téin freisin ar bláisibeg an chúlín dúalach seo. Leis is scréad chráite sin tháinig misisteach ar síl seo. Agus an naim a chos is an naim a halla tháinig me. Stumpa bra go fáist bhíanam. Ces muite go rud be go bháin. Ní facas mo léidiríomh.
Nuair a chunig mam mo chloign catach, washi Colleen dólachar. Nishkedira. Ma hi kain tiri le hedis naim shira kahu Jackie diri Islam tawel. Skrif tua poste tichter y syl ba agus chloign castanu pwysierid. Wel fi meger stafir o'r gynt nwy yn o'r gynt ar dyn o hana. Gys chan met siam pwyntif gertar ni fychan sgil nwy Ni fychan sgil on. Ni fychan. A skrif tua yn usa mar jaur sgil. Siai garsgel fi adwsan agus le me yr radio lawan agus yn y iesion hannig dyn agam fi chwysio dan Simon. Agus fi dyn yr alym gynnach a drapsi ag y bwynt sy'n achrod y cynt i yn y ffwy. Agus fi sam na fe yn erstwyr al i yn o'ch yn fort sy'n. Vi sam go gaitse go cartoon wachan. O ta sam. Sin ach hall se chur Sean O'Colan sin chur an me go cartoon salon i gel chonne. Sin an smaine vi mar dos no bringlod jam vet skrifa gonomara ag denes gonomara agus vet dienta gonomara. Ach ni ra samaine gonomara vi diena lehit vi se gertchen genamul set. Agus cyrw nain hymeg cartoon salon agus syniad a har yn y picture i lig. Nes ta siachgyn gygrad yn ffote ag yn Colleen dwolwch. Ta dy chian hen ffwrtawar chian na hati sio hal ag yn na ffeili celtiach na cha. Vi tŵ Garnwal. Vi mwyd Garnwal. Vi gylioras Clíide Geir Alfreshen. Fi'n grad yn ffortis lar hog mwys bilaw clias, ni raidlum fel lohyr. Ach fi Sean O'Colan hal agus ras mori o cartoon salon fydd yr an le hyn grad am o hogial. Ni ra mwyd ach mlaw clia gynnam, fanach le hol er netalon. Cer dy hialins grad am gynchynol sy'n gwyt, Mariara? Wylsad, cer dy... Wel, ni'r sam ni... Fer grad am hwber, bach am led? Bach am lwm, harir, bach am lwm. Ach... Ta siag maig i draw mor yna, agos doch i gwrs siag maig i stasiwn siawl, agos mar siad TG Ceher agos spawrs gan o'n hyn ar yna mwyn ywyr o'n tŵs. Sniad ag terig le hi yn agos marach i adan o'n ni fach siad Agos ysryd ma dobs yna, agos gan draw mor yna, agos gan gwir Sean O'Colan yn stwrhoed. Agos maidil hyn ysgymol iawn. Ceta dyn yn Colleen, ceta caint, Mariara, fi tŵr o'n iet yma achor stawch, mar ni wy me lehedi gwrwyn mar tas skriftam, ach yw hi wych ar tŵn. Wel ffwr mewn caint o'r anesg yn i'r se o wad sy'n bohwym, colm o cwl ges sal na brwn. Fi sam gras anna i siart, fi glor ciart ag ynam, le hi is Colleen. Agus fi sam gra gaig waheg agus rynnu se anjab belig tyd. Enim gwbe, nw be, ciol Martin Hayes atan? Se Martin Hayes, chum Martin Hayes yn ciol anai, cyrw yn cartoon heg Martin Hayes fi se halas i atl dir nig ynam. Agus cyrw heg agus chum, nyr chwn sy'n cartoon fi sy'n anna ciol y chomo. Mar tan ciol hyn an sgel ein sioch. Gwndawd. Agus, wylis ad y grad y melyn eisiau ta baint ymach ag Colleen dwolwch o Jackie. Ta eisiau hal sa Sbania be agus sy'n nydal agus atioch chi. Bech chi cyrw i ad sy'n yr telefis hal o be agus ryddi? Se Sbania ag ffeil sydd. Agus sy'n sy'n ffwyr fi grad yn gadwrs ymach. Ag er yn y feilt agus ffwyr se peirid er yn Synedal agus cant y Sbaen. Ffwyr se can y geri agus Cilchynnydd. Ro tu hen ag ein chian y lecwb sy'n? Ni ro. Bwrwyd môr y te, sy'n tarlw? O bwy agus, ysdohi, ffwyr se ifte yn sy'n mala clia mi'n sawn sy'n caet agus bwy'n grad y môr ifte alwyd agus yn sy'n anon yn ffeili cheltach gorna Breton. Wel, et tyle ysgrif gymedis bwmwy hymach ar cartoons gwnt chynol sy'n? Wel, bwa. Ta'n sy'n fi cartoons am ar ffecim sgynna'n war yn sgynna'n war tag yn un o gwrt sydd yn gan chas o le chelnys. Na'r extw cian sbag nach fecto ligiad. Colleen dwolwch, wyl yn chainted Colleen catach una? Wel, ta Colleen cynt symwsg o ffil lahar, a chaelig yn yma. Ta le cwldi, ta. Nes, ta...
Bhí mar ansin do leor tarní nuas a do láha tú bailú seannach agus a dgan chinál sin ach beganna le go de híhir ná den tú steach sa leabharlan tá sa gearún rua agus go den tú chríd leabhar nó go bhain tú leabhara agus go gahan tú scríomh faoin na leabhara leabhar gailge cin sort leabhara. Tá go leor sean leabhar gailge s leabharlan sa gearún rua tá hart cúna sé go chéta le gan. Agus hiarú ormsa agus a bhirt eile seoin bhí bhirt eile gáin agus bhí gáin na Somália. Bhí ar an na leabhar i lig i léamh agus má cháséinis bhí cúpla céad leabhar a gceist. Agus bhí ar an na leabhar i léamh agus inis ceim a brenn go thuga. Cén dachar cahandanna deocha bhéige inis agus a ríos bit sin cinú nó níos láidere ní an dachar an sin. Léitún leabhar seo agus léitúna leabhar seo agus scríomh tú futhab. Chahan leabhar léamh asach. Agus in sin pí a scríomh faoin leabhar cén táhar a bhí sa leabhar. Cén naois faoin leabhar, cé bheith leannach faointe agus cé scríomhaí. Agus fechan an teolas beag se lig agad suas ar an Nidalíon amachchan seo. Sin an fáirtíon nua. Agus té léthe sin ní léironn sin go bhfuil go leabharlan agus an leabhar sin áil go héinstoi. Bhain ní féidir an leabhar seo go amachchas sa leabharlan. Ó cena féidir? Sean leabhar sin ní féidir. Cadhfuid léabhartí Is féidir iad a chaliste han. So bhfuil muid gáil siar as cín céad bliain a scríomhú seo? Tá go más cín céad bliain. Bhfuil? Tá rih chun na gailge cínte. Tá. Agus an sin té i scríomhúid sin an túdar agus bhla. Chatha písa íana futhab sin freisin? Hiar bhharm písa scríomhfaí neirid se údir. I bhí áirtúdar scríomh me beharsneis tímas deanna ichiad. Pí a scríomhúb cén céir eile scríomh siad agus cén tachra bhhair siad agus rud é mar sin. Agus cé más siad. Gar go a cheantar hain tá gá rud ar bun ar fad tá rulig cíl bhfuil tú sáteán chamá bailú ólas faoin na daoine tá chorán agus mar sinne ach ribh sin rosmuk tá tú bailú seannach sé rosmuk agus stáile. Tá se céim peginneach néile ó phlérácha teorantar a smucána níos leis an smaoinú agus chosísteach ar muoinú ó ealaí na gailteachta. Sin smaoinú bhéice go maiile faoi seannachas agus go gur faoi na scéalta go chais ar fána glunne deite. Agus tá... Mar bhecha deacha fphobal? Se. Tá ealaín tóirn nes gearró cear Conway sí tá stúr agus tá daine rasmuk goilidíanana na bánaí seo. Agus na scéalta a bhhailimise bé chuideachar sin a feiceáil sa pánaí. Agus bechaí bhhaile tú scríomhte a Jackie nó bechaí bhhaile tú ar chaisiad nó ar chaisiad agus sin go scríomh más. Ar scríomhann sin, se. Agus cé méid siad sin le feiceáil na pánaí glúneise dáite? Well, bé siad le tasmáinte náis cinnteach béidir gur a sépéil a chaidís ver déire mar beit sinna cear go fánaí an agus caiith siad well tá sé go glunne bhris agus anú capaid agáil náis cinnte bheith rééisanta sáhailte nach me sé go nárháis go háit mar deire. So ben scéal agus pectúí go leis ar seo? Bé. Go má. Tá sé go bud ar rulig cilchéaráin aber bhra vín sé buna gailteach a géinear nó le hí na ruliceach seo ar fada chuneall so go go mé seanhaintir na líine beidir amach céta blian go mééis sé an anfáil amach cáil siad choragus. Tá rud céanna tarlú gilchéaráin bhfuil deap a go enim nach í daoineáile tá chorann sin? Well tá neart einach í fáilt an cínte ach I leabhar froiste aber in chéad ar an imimeis na leabhar froiste agus níor sinna gail séachtaí timpas na deag tríocha. Agus fuair me maihan sin grá áte ngáileag mór sláinte agus gur siad sinna gail sé go dtí na deag fichi dearin. Agus fuair me na henachaí. Ó leid, tá tú céart. Fuair tú na henim nach í bhab siúd? Fuair me henachaí gail sé go dtí na deag fichi. Agus bhí me láiste han agus hála se gur bhreanta me leabhar cinnt ceantar a chlocháin agus bhí animar chuán as cilchéaráin a bhí gail sé go dtí 8-6 Hir lochnarú? Se leabhar a chlocháin a bhí. Leabhar a chlocháin, se. Agus déile méid sinála le sin in lista ó 8-6 ar ai.
ach bain leabhar sama lácínt faoi chilchéaran agus lorg de láimh a chumáile go leor leán. Nes tá písin be go bháinna le filiachta agus be mu dí críochtnú suas lei sin féta tú ionse chuin go gairid ce faoi bhfuil sé seo agus an sin le filiacht na de bheits me se ré. An pí a dear nach filiachta se táid. Seo pí a faoi thorasag me go ina seirc amach chuil is Miláin fadan é me mar asúr. Agus bhíon síl an sin plé an ám agus an neamh ar a chuideach. Ach fiún tám sin héin hín síltas í garthú déirrin. Agus Inis sé féta tú le léhann sé an nóméid ach táid Harbheith buchuid faoi heach go dímuid agus gohagad an Tlainte a Jackie agus agus sé máile freisin gohagad an Tlainte go héin ag an nám céan ríis le cúna dé in teachtain se hagann be mud lib le chláraile. Idir a dálíonn is chunig héin a caiinte agus a córa go chean teachtainna agus a rud a beheile go go dé sláintseib fat. Eileireacht. Úlí sí ámuid ag déanain seol, ruithe meid maidí ráha lambaí chrugaí, Martin Cholín Chalamín duna gon trúr a gimra, Bertla in gníim sa téad a cahusteach a mes an glucha cláda in ina seirc. Gasúr ag ruiche gon réide bheamain, ghuiilta ag fáiltú. Iescach mes na garagecha, breán lúpaí a fí sa twain, fuicha mar uite, purtan brea eile deig. Dawn eile, síl eile. Ach deir a roi ag láhacán ag treabhanna don haar bóchna in ír, as gwopach ar bhéle haar bád amach, síos sa dyfagán. Trítheach le díal ar cant inniuh ar